Uqduq tanqma aqyuif aqnyir deuq lor-eq, iqnan nar ngaqma pyaq kanr oe lor-eq, ngaq tsawrmawq pyaq kanr nar teumirnae, ngaqma nar, aqyawf nar, lawmir tsawrjeuq lor-eq, aerkhawf ni aqyawf nymr uqcoer coer nmr nar, uqlor tsawrjeuq uqcoer coer nga. Nar dzeurlar ngae ngar jir ni lawmir-euq uqcoer maqngeur nar, video bae jir maqloq haw-a siq lor-eq. Nar teumirnae iqnan nar, uqlor-euq uqcoer aqjox ghae nga laer, uqcoer coer aqjox ghae nga, aqjox coer paq nga laer, aqduimaf-anr bae tiqkawv lof bi hawlar ma lor-eq. Aqjeq mirnae nar, aqduimaf aqkaq teu aqkaq tiqkaq taef nga laer-aq, aerkhawf ni maeqtsoeq dm jeq teu maqdur ler nga. Iqnan aqduimaf taemeuq lafkhoer khawf ni uqbyaq, uqlor, lawmir laer uqcoer khawf ni maqdur ler-a lor-eq. Nar lar meuq paw jir ni hawhaw jawr ma lor-eq. Ghawqmya ghaq jircaer-eu muir bar gar ir ngae laer dm taq nae dovle khoer jir ni, ngamaf aqgar taemeuq paw jawr-eu tsawrhaq dmluf-eu, coerluf-eu, uqcoer lof-aer maeqtsoeq lof-aer maqdur ler nga. Nar teumirnae tiqghaq tirghaq tiqmeuq tirmeuq tiqgar tiqgar durle jawr-eu tsawrhaq maqdur ler lof-aer, dm jeq coer jeq jir ni maqdur ler-eu mirnae, iqnan taemeuq-eu jawr-eu tsawrhaqzaq lof uqlor-euq uqcoer coer-eu teu aqjox ghae nga, aqjox coer nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar ma lor-eq. Heu nar kuirbanq banq nga lor-eq. Heu nar uqcoer nga lor-eq. Gaqcawq ghae ya haw nga. Uqcoer armyav khof byanr maqmaq nan janr taq. Paqma 10 khof laq. Heu nar uqlor uqcoer nga lor-eq. Yawr-aer mar-aer janrmuiq taq nya. Yawr-aer mar-aer laer iq nya lor-eq. Aqlaf jeq laer kur-aq, yawmae lar ma. Aqlaf yawjur jur-aer lor-eq nar, heu nar uqlor uqcoer nga lor-eq. Aqyawf hawmuiq nga lor. Aqlaf yawjur jur laer janr taq. Aqgar aqjeq laer kur-a nar ma gar. Uqlanr lor-eq, uqlanr hawmuiq yabi tov ler gharduq tov ya sardawv nga lor. Tov ciq-anr ler nga lor. Khof nar janr-eu paqma 10 khof byanlar kar maqjeq lor-eq, 10 khof. Tiqpov cuiv cuiv-aer lor-eq, aqkaq khof nar tiqpov taer tiqnan taer tov guf-a maqngeur nga lor. Tiqbala tiqsiq siq taer guf-a maqngeur nga. Arkhof arkhof nae yaguf nga lor-eq, tiqpov cuiv cuiv lavlanq, tiqpov tiqjeq cuiv cuiv-aer lavlanq lavlanq-aer tiqjawr guf jir maqbaw nga lor. Nymr keuvni maqguf jir-aer nga siq-eu. Armyav navtiq ya dm ma ma nawr sharnoeq-eu. Paqma. Taqnar maqgar nawr 10 navtiq nar-awq. Coer saq taef nawr. Or, yawner yawner yawnar yawpuir tiqbyan-anr aqkaq. Nar jofpaf, jofpaf aer khoer nga jofpaf. Miqzir, miqtser ma. Nawr marmar-aer nar aqjeq tsawrjeuq ma? Uqlor, lawmirsav aqkaq. Nar aqjeq mirnae nymr uqlor-eu maeqtsoeq dm le nar. Uqlor aqkaq nae jawr-eu mir-aer, ngar tiq ghaq taef-aer coer nar maqtsaq ler nga laer heugar nae janr gar nae-eu. Lawmir uqcoer awqdzaeq mir-a, heu-aq hawjeq nya laer yawcoer yawtsaev laer mir-aer uqtsaf-euq yawqgar nya jeq. Nar ngamaf uqcoer nar laer tiryaq mirnae laer paf mya taef mir yawf-awq mir-a. Nar janr janr pawdzer lef nar, uqlor uqcoer-awr nae lawmir uqcoer taq aqgeu awqdzaeq nya. Aqgeu saq jeq. Khawf ngamaf uqcoer awqdzaeq mae laer guq tsof taef mir-aer nar heu-aq, kanrpoq yashaev heu janr-eu yawkhav nya. Arkhof khawf-ar nar teumae myav geuf-awq maqpar muiq mae, teumae lafkhoer taef mae. Miqdaf deuq nar nawr ghawqmya khawf geuf nya mae. Aqyawfmaf myavkhanq laer tsaq laer baw myav geuf khawf, nar ngamaf myavpyawq par-iq mir-aer heugar yageuf tsaq beu mr-awq. Myav geuf maqpar za pyeuf-eu 50 dzaeq nar. Nar Aqkaqyaq teu uqcoer coer lar teu armyav khof bae ya coer ma, mrdzaq-aer nae ya coer laf maqngeur nar aqjox ghae nae ya coer lar laer. 19 khof 20 khof teu kaq-anr, yawqha nav jav mae tiqdeuq-aq nav beu-eu, aqma aqda pyurshuir jav nae laeqhmq naeq nya nae paw-awr nar 19 khof 18 khof-awr coer mae. Coer maqcoer deuq-anr nar tov-aer dzuiqdzanq dzanq-anr nae uqkhof khof nae jawr khof. Ngar mawrdo yawhuiq nga laer maqtsaq ler nga laer uqcoer coer nga mir ngar 17 khof nae daeqgaq teu maqtaf paef naeqlar laeqhmq naeq mir 17 khof nae coer maqnga. Aqcawq nar 20 maqbyan gar-awq maqcoer-awq laer khawf dawq mae. Nar yawjeq maqjae nae ngar 20 maqbyan gar mrdzaq-aer nar lawr ma. Uqcoer maqcoer mirnae ya mrdzaq-aer nga nae, 20 maqbyan nar maqcoer nar mrdzaq-aer nar khawf uqkhof khof nae ya mrdzaq-aer nga nae. Mrdzaq-aer nae taef uqcoer ya kuf mr nga nae. Nar maqmr dzaq-aer ni jawr-eu deuq ni coer mawf nar aryamq tsaq nar coer nya nga lawr. Ngar laer noeq, mrdzaq-ir laer ghae nae khoer nae maqngar maqya coer-a laer tov noeq. Ngar uqcoer coer nae-awq aqmanr aqda kanr maqmr dzaq nae ghawqmya khof-aq jawr nya mae. Yawqha yawnav coer mawf nar yawqha nav-aer taef mae. Heu nar, uqlor uqcoer nga lor-eq. Aqyuif aqnyir deuq tiqghaq yawqha nav tiqkawv lof hawr naeq laf guiqlanq ma lawr. Nar nawr nymr haw hawr jawr deuq nawmaf uqcoer aqjeq uqcoer coer nmr le lawr. Uqlor mir la, uqlor la, uqbyaq la laer lafov paw deugar bae bofnaeq nya mae lawr. Guiqlanq huiqma de yawqha navluf haw naeq laf-eu lawr. Tiqpov lafma bifnaeq-awr, tiqpov cae naeq lawr. Yawqghaq yawq-awr jir ni bi haw gharduq lawr. Guiqlanq huiqma aqyuif aqnyir deuq guiqlanq huiqma de.